Selamat datai ngagai pengawa ngetas ulit. Bai meh semengat menyadi kami, Leong Jana, ke udah parai. Ke pengampun dosa. Gaga tu kena kingatka aku. Upas yang ke bilik kita ke berandau ke Kuala ditu. Ku Sama Jana nya Tawing ari Batu-Batu Julau. Amat nya nengeri tang sebaka nitihka adat kitai da rumah panjai. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, selamat datai ngagai pengawa ngetas ulit niang Leo Jana Itin ke lemai tu. Jalai meda peluang tu mega aku meri selamat datai sereta terima kasih ngagai ketua masyarakat kitai Temenggung Dato Janggu aaa pemancha ari Tatau pemancha Gerusin kiri deh. Kami enda ngelala deh. Haa okey. Haa bala haa tuai rumah enti bedau datai. Haa tuai rumah ari utai nya nama nya ari Karangan Rian bisi ditu ya. Ukai datai re. Haa tuai rumah jana pun betu jana bedau datai ga. Lalu konsep diri aa okay, terima kasih aa, lalu enggau bala bukai aa, bala ke gawa perintah bala ke gawa ba opis ke setengah di kuasa perintah. Ke tuai rumah bisi konsela ditu nadai au jadi enggau bala kitai bukai kaban belayan dia Leo Jana ari Julau ari menua bukai bala indai Dum mega ari Julau ari menua bukai kitai di Sibu ditu lebih agi bala ari Sukun. Ari pemai ari jeruit bisi enggau bala ari endur bukai. Nya alai sebedau kitai belabuh enggau pengawa kitai ke ka ngetas sulit, atur program kitai awak ke beketu. Jadi ti nunga urung pukul tiga kitai belabuh besembiang. Abis miang urung iya pukul empat, kitai ngetas ulit. Lalu udah ngetas ulit kita ke takah ke sejam, kitai nya makai lemai. Lalu udah makai lemai urung pukul enam setengah, kitai nya ngupas entebalu. Nyadi awak ka orang ke diasuh bejaku tu besedia dulu enda kenyit lagi. Nyadi orang ke terubah dipinta bejaku legi iya nya tuai rumah Mathew Jana ari Batu Matuh Julau ditangkanka tuai rumah Biang ari Kerangan Rian Nangit Mancha Gerusin ari Tatau ke udah nya kena nutup pengawa kitai legi orang bejaku kitai nya minta ketua masyarakat kitai. Temenggung Dato Janggu. Nya alai ku atur program kitai ke lemai tu lagi. Nya alai diatu aku nya enggau basa mega meri terima kasih ngagai Father Alban. Au kitai Iban bisi Father ari tu enda mengoi nadai. Father Iban au ari Sentosa. Nya alai aku enggau gaga ati nyerahka mikrofon tu ngagai Father Iban lah. Sapa nya buah angkat jari? Ka belabuh misa ke menyadi kitai nia Leo Jana arap ke kita meri telefon enda bebunyi lalu sama-sama kitai besembayang nyerahka semangat iya ngagai Allah Taala ngambika iya bulih pengasih. Nyadi lagu pemuka kitai peda ba PT 135. PT. Mensia, mensia ti bedosa. Aku ngiga Jesus selalu ngelantang ati. Dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amin. Demi Tuhan kitai Jesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala lalu besaum Roh Kudus begulai enggau kita semua. Enggau sembahyang misa tu kitai minta Allah Taala kasihka semengat niang Leo Jana, ngampun semua dosa iya lalu mai iya idup di surga belama-lama. Surga nya menua amat kitai mensia. Menyadi kitai niang Jojana ukai mati tang angkat ari dunya tu lalu pulai ke dunya baru. Jemah ila kitai betemu lalu begulai enggau iya baru di syurga enti kitai diau lurus ati di dunya tu serta arap ke Allah. Ti Pemadu Bekuasa, kasihka kitai, ngampun dosa kitai, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Amen. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Allah Taala kami, Pengaga semua utai, Jesus Kristus, Anak Nuan, udah ngelahka pemarai, udah ngelahka Sitan, angkat idup baru, diau begulai sejalai enggau Nuan. Ari nya kami arapka Nuan udah muka pintu surga nganti penatai kami anak mensia anak muda. Nya alai Apai ti pengasih besai, Kami betugung ditu deka besembayang ke semengat niang Leo Jana udah parai. Ngambika nuan enda ngira dosa iya, tang meda pengarap iya ti tetap. Lebuh iya nguan menua, ngambika iya dibai nuan begulai sejalai enggau nuan, Apai, diau lantang senang di menua syurga ti meruan belama iya. Kami minta tu ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Bacha ari Injil Kudus nitihka Sante John. Muliaka nuan, O Tuhan. Anang tusah ati. Arapka Allah Taala, lalu arap mega ke Aku. Dalam rumah Apai Aku mayuh bilik. Enti iya enda baka nya, aku enda madah ngagai kita, aku deka kin lalu nyendiaka endur ke kita. Lalu enti aku mupuk lalu nyendiaka endur ke kita, aku deka pulai kitu baru lalu mai kita ngagai aku empu, ngambika dia endur alai aku, dia mega endur alai kita. Kita nemu jalai ngagai endur ti deka digagai aku. Thomas lalu bejaku ngagai iya, Tuhan, kami enda nemu kini ke nuan deka mupuk. Baka ni ku kami nemu jalai kin? Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh jalai, pemendar, enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah Aku. Enti kita ngelala Aku, kita deka mega ngelala Apai Aku. Berengkah ari diatu, kita ngelala Iya lalu udah meda Iya. Injil Tuhan. Puji ke Nuan Tuhan Jesus Kristus. Besembahyang begulai ke orang ti dikesayauka kitai ti udah nadai ba dunya tu siti ari chara kitai ulih ngelapaska diri ari ati ti tusah. Kitai selalu kitai sekali agi ngingatka pemati lebuh kitai ngingatka niang Joel Jana. Iya seruran dikingat dalam runding enggau ati kitai. Kitai mesti beringat belama sida ti udah parai tu begunaka sembahyang kitai. Sembahyang kitai ke sida nuchi sida lebuh sida bejalai nuju ngagai rumah Allah Taala. Lebuh kitai bekenang pasal pemati, kitai mega selalu beringat kitai mega deka parai ila. Tang kitai tu orang Kristian, kitai tu murid Jesus. Kitai ti murid Jesus enda patut bisi ati takut ngagai pemati, taja pemati datai ngagai kitai. Pengarap kitai ngagai Jesus ngasuh kitai andal ati enggau pengangkat ari pemarai. Jesus nengah pemati sereta pengangkat iya udah nyadi keterubah ngalahka pemati. Lalu sida diarapka iya udah ngembuan pengidup ti meruan. Ketegal iya, pemati udah nadai kuasa atas kitai. Taja tubuh kitai parai, tang Kristus dalam kitai meri kitai pengidup selama-lama iya. Taja tubuh kitai nyau lembut, tang kitai nyadi siku enggau Apai sereta Jesus Kristus. Nengah Roh Iya ti dalam kitai. Ukai reti orang ke pechaya Jesus enda nemu parai, tang sida deka bulih pengidup ke meruan. Idup begulai enggau Allah Taala nadai pun nadai ujung, tang meruan belama iya. Nengah Jesus. Kitai nerima pengidup Allah Taala ti pemadu tinggi enggau tuchi. Nengah pemati, kitai ulih betunga mua enggau Allah Taala. Nya alai, kaban ku semua, kitai enda patut takut ke pemati. Nengah pemati, kitai nemu keni atur semua tu. Kitai nemu kitai semua anak Allah Taala. Lalu kitai sigi diatur begulai enggau Iya di syurga. Sehari tu kitai begulai dalam pengarap enggau pengandal ke pengangkat ari pemati lalu besembahyang ke niang Leo Jana, sida niang sebilik, kaban belayan, baki sereta semua orang ke ngelala niang. Kitai ingatka niang Leo Jana lalu iya agi begulai enggau kitai sehari tu. Kitai beterima kasih ngagai Allah Taala ke semua pemeri ke udah diberi dalam pengidup niang lalu pemesai reti niang ngagai sida sebilik iya. Awakka Tuhan terus merkat sida sebilik tu. Lalu nyaga serta meri pengering lebuh sida tusah ati ke niang udah nadai ba tisi sida. Awakka pengarap sida enda lenyau lebuh taun beganti tang majak kering lebuh sida sama begulai ingatka niang Leo Jana. Ngarapka kitai ke betugung ingatka pengidup niang Leo Jana nyadi saksi ke pengarap kitai ngagai pengang. Baka nya mega maya makai malam udah tembu iya nyengkau mangkuk Charles lalu sekali da meri terima kasih iya nuang nya ngagai murid iya nyebut. Ambi tu semua kita lalu irup ari iya. Laban tu, chalis darah aku, darah sempekat ti baru sereta beruan, ti deka dipansut ketegal kita enggau bala mayuh ke pengampun dosa. Gaga tu kena kingatka aku. Allah berkat sida sebilik tu ngau semua kitai ngambika kitai gerai nyamai lantang senang. Dalam nama Apai. Ti jam kitai chun-chun pukul 5:30. Jalai sebedau kitai belabuh enggau pengawa kitai, jadi aku nya sekali agi meri selamat datai terima kasih kelebih agi ngagai ketua masyarakat kitai Temenggung. Gawa perintah bala kaban belayan ari Apai Dom enggau Indai Dom jauh tauka semak di Sibu tauka luar Sibu kini ti bisi begulai sejalai enggau kitai ke lemai tu. Ba pengawa ke penudi tu kitai tu deka ngupas pemalu nyua pemalu. Nya alai ti nura ke di bilik meh kitai ngatur iya tang bilik mimit penuh kada tu duduk au. Nyadi ngupas iya ti bilik kitai tu berandau ke Bintulu ditu. Jalai nya lalu pia mega aku nyengari ke Sai Indai Dom. Sekali agi beri besai terima kasih ngagai semua kitai ti udah meri bantu meri tulung lebuh sida iya ke tusah ditinggalka Apai Dom ari iya ke nadai sampai ke sehari tu. Nya alai pemanah enggau budi kita sigi enda ulih balas enda leka jaku tang kitai besampi ngagai Allah Taala awakka berekat semua kita ke udah gerah jari rindu ati ngagai sida iya sebilik awak kitai nya mega betuah belimpah lantang senang nguan menua diberekat Allah Taala. Nya alai kena kitai ngemunka pengawa kitai ke berandau ke enta balu tu, aku nya enggau basa ngangkatka uhh tuai rumah Pian iya nya Petunggal Apai Dum. Terima kasih enggau tukang kalau kitai. Mai tu mega dulu ku meri kitai ke indu ati lebih agi ruang bilik sida ini dong sebilik sida ini sebilik enda ditinggal ke niang nyadi kami. Alai enggau tuan ke deka ke lemai tu kena ku terus ke jaku ku meri basa ngagai bala kitai bisi ditu nulung kitai mancha pia mega PS kitai pia mega bisi tuai rumah kitai Tun Diana. Kelai tak asai ke tak berasai bisi luba-luba lebuh ke megai tai kena bejaku tu tang dulu ga aku enggai enda nerang ke diri ku kelai nitih ke datai sereta asal usul niang uhh Leo Jana tu tang dulu ku nyebut nya aku tu tadi siku ari ukai semina ketegal ke nyadi tuai rumah tang aku. Leo jada tu tadi indai iya nyadi apai aku. Nya kebuah iya nyadi di nyengala dai ngeretek aku ke diasuh lalu minta sida iya ngenatai ke utai ke patut dititi nali iya nya adat ke dikena kitai ke lemai tu ke disebut kitai adat tebalu ke endur utai Upan udah diayan ke dibantai ti agi sida ke empu pengawa ke mai tu. Ngelai detak enggau leka jaku ke pandak enggai ke saru ni bagi utai ke dikumbai tebalu ni bagi utai ke dipengarap ngelai awak ke nya ngeredak kitai reti nya iya nya adat tebalu ke dikena kitai. Utai tu tadi nang sigi udah dikerandau udah dikaum lalu udah dipesetuju entara kami ke sigi ka ngatur awak ke nyamai lalu terus didinga nyemetak orang ke enda betalat ke iya. Nitih ka aum kami dia ke alai kami tu tadi ngeletak ke nya pua tu tadi enggai ke bala enda saru dinga. Nya tadi wa iya iya nya 5000. 5000 tu tadi ukai dikeluar ukai dibantai tang semina dipandang ke didinga kaban belayan semina ukai jaku aja. Enggai nyadi ka kitai enda nyebut iya kelalu baruh kelalu nadai tang kitai enda kibuhka ku nerang. Baka ni ke penatai asal usul pengidup niang menyadi kami Leo Jana tu dulu. Nama pengawa bagi ke tentu iya kenyau ke iya ari pun ke pengidup iya lalu ngiring orang bilik iya nyentuk ke iya nyentuk ke iya ke datai diadan ke endur iya pinsin lalu pia mega pengawa bukai sepengai iya tu udah pinsin. Ngagai diserangkung ke semua ke 5000 nya tadi ke alai kami tu tadi minta utai nya dikeluarka nyengenda ke nyadi ke nyadi duit iya nya 300. Selebih ari. Lebih ari 300 nya tadi tentu mega nya mindah orang kawin pen enda maya besuak tinchin enda maya ke nya. Yang adat baru diatu sigi besain maya sigi betulis maya tang kena kitai nanggam ke kaul sereta nama ko kitai kena kitai nanggam laban pengerindu nya sigi bisi enggau pangan diri endang indah ukai ketegal duit ringgit atau adat atau ke kumbai kitai ti nya tadi pun kitai sigi tetap kaban belayan. Tang duduk ari nya tadi 4700. Pia ya betul. Kita bilik pun nak tuchun lagi. Salah. 4700. Tentu sekali nya enda chukup nya ke nitih belanja duit, nilai duit belanja sida tambah semua enda ulih ke lebuh kitai ngitung kira detail kira nya tang nya disengkaum ke dia magang ke alai nya tadi dikumbai kitai Ngerat ke iya lalu aku enda magi ke nama ko kitai nya nyuh jaku kitai baru diatu break down semua utai nya tang diau utai nya uhh kena ngingkat pengasih pengerindu enggau kaul kitai ke sigi kaban belayan. Ngagai ke penudi iya aku nemu mayuh kita enda entung bekelala pengan diri laban ke aku. Lalu kita pen ku dua mina dikelala aku mua dikelala aku nya. Ngagai awak ke peluang ke lemai tu endur kitai ngelala sapa kitai aku pen enda enda ngelala kita. Lebih agi mayuh kitai tu enda kelala. Tang peluang tu guna kitai enggau badas awak ke pengerindu kitai nyentuk ke kitai ulih bebansa tau ngelala sapa bagi siku-siku. Ngagai enggau peluang tu. Nyadi taja jaku enda tu panjai tang utai amat besai suka aku. Tang siti utai tinggal ko munyi ku iya tadi kitai tu bedau talang kena diri. Kita enda lala aku, aku enda lala kita. Gamal kala nama enda ingat. Au. Nyadi jaka aku manah. Enggau basa ngangkat ke tuai rumah ari Batu Matut Matthew Jana buat iya bejaku nerang ngagai kitai pengawa kitai ke lemai tu. Tuai rumah. Selamat lemai ti agi kitai ka kangau kitai nya. Enggau Komiti Sembilan. Pia mega ngagai Datuk Tulung Janggu anak Banyang Pemancha Mending ingat macam apa tu? Lalu kan baru dek tusut kami di bilik. Baru nemu kerapa. Dia tu asal dia tatau. Lalu pia mega ba bala ke bisi datai laba aku semua kitai ke ditu kaban belayan mega sebab kitai enda kelala tang tu maya kitai betemu bepangan diri laban iya ke kaban belayan ke enda maya kitai ke bisi penusah maya kitai rapat maya kitai. Nyadi kitai ke ditu semua kaban belayan kitai. Baik semak, baik ke ibu, kini aya, kini tunggal. Jadi munyi ku jaku ke rumah tadi aku ka madah ke ditu ku Rumah Jana anak Sawing ari Batu Batu Julau. Jadi rumah ku din 95 pintu termasuk semua ke pendiri. Jadi Iya iya ke nadai kelu kita tu. Jana mega sama berebut kelaman semina aku alai labu ke biak agi. Iya nya Leo Jana sama Jana nya. Nya. Jadi bini semambu tu tunggal ku jadi madi indai iya tadi Inja madi nya apai kami Sawi ngena jantia. Jadi sida nya semadi ngambi penusun agi kita ga. Madi tuai bala sida anak agi janting tu muka nya Senawang indai iya kediri udah nya baru Minda ke pia pi kan. Udah nya baru Panyeng. Udah nya au Nyadeng. Nya iya. Udah nya baru Giut. Ni apai kami ke penudi enda. Tang ni apai kami Sawing tadi laban aki jan aki Banyui. Tunggal ini kelup ini kelup bukan ini belia dia ke ngada kaban orang tadi tunggal diri madi seduai ka pindah nya agi banyui laban ada enda nya ke pasal ai ini kelup ini kelup ini belia meri iya ka nek nyadi diau tu saya enda suah pindah nya alai bedau serumah nya ku reti. Nya alai nia apai ke meh Sawing ti nunda papai ke Banyui tai angai alai angai enda papai ke Janting dia. Ya ku nya. Jadi tunggal meh kami tunggal ti madi. Jadi pengawa ke sebut ke rumah tadi ku meri kisai terima kasih ke rumah ke enggau bala dik. Udah ka ngupas adik kami tu laban kitai sama nemu pengawa kitai ke balu kemaya hari tu pama dik balu adat Iban diagi suba berat amat ah. Au enda tau bebaju manah enda tau berurus diri enda tau bekebat buk enda tau mandi ngena sabun. Tang diatu iya berubah enggau nyadi kitai. Au. Nya alai ku merai terima kasih mega agi agai nuan enggau rumah udah ka ngupas madi kami tu ukai kami minta ti lalu ka ngupas. Nya enggai kita salah anggap enggai kita semua ngumbai uhh semambu tu tadi enti nyadi semambu tu tadi keran ka ngupas iya enda iya. Gaya ari bala nyin tadi minta rupa kasih iya enggai ke tagi enda tinggang adat orang balu. Alai sebedau penyaut jaku inya tadi ke rumah ti ke minta 5000 lalu pansut RM300. Ku ka nanya ti sema bala kitai ke ditu. Bisi enda setuju amin ka enda nyamai ati meda sekumbang iya ke balu engka lebuh iya masuk sepital lebuh iya masuk sepital ke operation tau ke bisi ngena baju ke bechurak mirah ngena emas ngena nama ke nya laban adat kitai pama balu sigi enda tau ngena emas. Nya alai enti bisi ku minta. Kita legi laban pama di ke bisi kena tinggal adat ukai sigi kena kena bungu ukai ukum laban ukum tu tadi oleh ke perintah adat kitai tunggu jadi tunggu tu tadi tuan rumah semina tu nunggu kena RM18 enda lebih ari nya jadi tunggu tu tadi ngambi pengawa iya ke salah ku kita. Pulai ngagai ngasuh kita gerai, ngasuh kita nyamai, ngasuh kita chelap umbak. Nya ko enda libat ko madah kita. Ambi kita ke biak nemu utai tungu enggau ukum. Okay. Jadi udah ko nanya tu rumah tadi nadai ko iya jalai. Engka iya kita bukai enda nyamai ati kini bala petunggal ari niang Leo Jana tu tadi enda nyamai ati. Nya diatu ku meri kitai seminit peluang kita enti bisi utai salah engka jari perlu sebut nama penyalah iya. Laban ti lebih ari tu udah suah kita kupas da balu bisi didinga rita la kita enda tinggang adat. Ukai ukai jaku kasar enda sigi adat kitai Iban. Ok. Jadi ku meri ke seminit sapa kitai bisi au. Bisi udah sebut bisi penyalah ku kita iya bantai. Enda salah anang ukai kitai nama-nama enda sigi bisi adat. Bisi? Kita ke dia dia orang rindu tu penyebut tu. Amat. Okey. Bisi nadai? Okey nadai okey terus. Jadi Atur rumah ti ke nulak tadi. Berapa tadi? 4700 lah. Jadi ku iya tadi nya kena masa kitai kena bantai kitai meda meh nya lalu pengerang agi tang iya ngadu datai engka iya malu nyebut tauka ningat sebut iya ke batang iya tadi iya ka nanggam ngambi bala anak niang tu tadi. Bedau ka ngam nama nya sebilik enggau atur rumah enggau sida bala iya ari aya iya. Nama teks penakut kitai tadi kadang-kadang adat kitai Iban pama udah sarak. Sarak antu pun bisi mega enggai meda pangan diri. Anu agi ke sarak maya ke sarak kitai ke belaya semua. Nya tuju iya tadi keran ka ngibun ngekal sida tu nya sigi sukar iya ka anak madi iya ka semua sigi. Nya alai ngambi munyi ku tadi bala iya di Kangar Rian lebih agi baka pemancha tu tadi. Enda kaban belayan ari Leo enda sigi bilik sida tau nemuai tau semua. Nya lewat tau kaban belayan di bala di nyin baka di enggau enggau apai di meh. Okay. Oh, jadi tinggal RM300. Jadi aku setuju tau setuju nyanggup mayar RM300 au ni baik ni dua nya 300 nya jadi tahu lah terus mai okey jadi bayar lagi ke Kami nimbal ngeli tadi. Ke juga nyadi ngambi iya terap agi, ngambi iya teguh agi, ngambi kita enda bepechah, ngambi kita ingat ke diri sebilik. Nya alai kami nyuruh resep tu tadi nambah ka 300 nambah 100 nyadi 400 ringgit. Nyadi pia mega lalu pia menungu diri empu engka sema ama bisi kita takut nyebut pasal penyalah iya semambu ke bisi bejalai ti semua lalu sengkaum RM100 ngagai. Okey. Nyadi ngambi kita enda sebut agi ngambi tu tadi terang agi didinga kita semua. Semua nya udah didadu kita magang. Au. Nyadi semua tambah lama tambah 100 nyadi tu legi bagi dia legi enggau bala di sapa bala di lalu pia mega bala di tatau au ngambi baik iya legi enggai bisi tersebut legi mancha nyebut ke bukai legi. Nyadi mun nya pelaba aku nangga nya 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 ringkas aku nentu nemu enggau dep jaku musin kiba kanan betul boleh aku. Dep meda panjai ke salah semua salah. Okey. Ambi ke terang ambi dinga ke semua. Jadi ka semua nya jaku kasar diga kita ku minta ampun tang nadai chara bukai kitai nyebut maya pengawa tu. Jadi ku arap. Pengawa tu mujur lalu pia mega arap ke ti gerai magang semua ke datai ditu. Nya ja terima kasih. Nadai tulik agi nya guru baik. Okey, terima kasih tuai rumah di Batong Matok. Ke jaku nuan lalu siti utai ke manah disebut iya dia. Laban aku tudah ngaja pengawa nya agi ku rumah suba. Nyadi aku selalu nanya orang ke ngambi entu baru nya nanya ke tu aku. Iya ke baru tu kati iya peda kita? Kati pendiau iya peda kita? Kati gaya ngibun diri empu? Nitih ke utai ko kita ke tauka bisi limpang bisi lebih. Jalai tanya aku nadai siku orang nyaut. Laban nadai keti Iban tu udu basa ke pangan diri deh. Salah ke aku mena salah nya. Tang aku dikena aku ngelindung sekali agi ipar aku jalai ko aku nganu seduai iya. Kita enggai nyebut utai ke amat. Utai ke amat jadi utai ke peda kita. Tang kita enggai madah. Nya alai aku ke aku nganu sida iya dikena kami nyukung ngagai kita. Aku meri adat enti nunda iya mungkur lapan tu rumah tang dilipat ke aku ngagai 16. Nama kebuah baka nya? Kena kitai bejaga enggau pangan diri. Iya ngepu penusah enti iya bisi jaku enda menuku enda manah, iya tau ketinggal adat mega. Nyadi orang ke nerima nya baka nya mega nunjukka tali laban orang ka bepama agi sida ke indu chabur mulut deh. Ha kena baru ku rindu mega ampun au. Ukai semua orang indu. Amat nya aku nyebut laban nya amat. Jalai nya gaya iya deh. Ke diatu nadai nadai enggau peseput ke nya ka takut kena ukum nya ka. Laban nya bela bela tu ngingat se sepiak deh. Au jadi manah tu rumah tu nyebut nya. Insya-Allah. Ini jaku Arab, bukan jaku bukan jaku Islam, jaku Arab. Anak dapat orang boleh, jaku jaku Arab, bukan bukan jaku Melayu. Au jadi kena terus ke pengawa kitai di awak kita ngingat ketemu hari jadi kitai. Mancha Kunsil nadai tatau jalai nentang ke bejaku mancha madah ke nama diri deh. Enda ngelala deh. Okay, terima kasih ngagai MC kitai. Siapa nama MC kitai? Apu, DJ Hakim suba neh. Okay. Ini ninga nya, ninga 79 79 juga. Okay, aku dulu Kuala Lumpur. Nyadi iya keterubah tu meri selamat lemai ngagai semua bala kitai ke datai lah. Lalu pia mega meri penyinu ati ngagai bala sida uhh aunty sebilik ke udah ditinggal ke niang. Au nyadi pia mega meri selamat lemai mega ngagai ke dikuasa kitai iya nya uhh Temenggung Temenggung Datuk Kanggu neh. Jadi pia mega ngagai Kosek kitai Opis Premier Kosek. Pia mega meri tabi basa ngagai ke rumah Mathew Chana, Batu Matup Pulau. Pia mega meri tabi basa ngagai ke rumah Ian enggau semua ke rumah ke bukai lah ke enda di enda dipelala aku ditu. Semua diberi basa magang lebih agi semua kaban belayan suku juru ari ili ari ulu Tulau nama nya Dulau ka dini endur lah aku enda nemu ni bagi kitai nama nya nama kitai ke datai ditu sigi semua kaban belayan magang. Au nyadi kita anang enggai nanya bagi anang malu au laban kitai tu nama nya datai ditu adat ke tu sigi ukai baru bukai sigi kaban belayan. Au nyadi. Laban MC ngasuh aku madah kediri aku sigi plan ke madah kediri laban mayuh renang ngelala aku. Nyadi nama aku iya nya Gerunsin anak Jubin ari Patau lah. Nyadi aku tu siku ketua masyarakat ba pejabat daerah Patau. Au nama kita datai di Tatau dia ka betemu ku pemancha nemu sida iya. Nya aku. Au nyadi nama aki aku tu Sagong. Sagong anak anak Ragai. Au nyadi Ragai tu tadi anak Purong, Purong anak Buan. Nyadi ku nitih ke niang sida indai indai suba iya bisi dua iku madi ba Kenawit. Aku iya sida iya enda nemu ga ini indai indai ke agi idup indai sida nya. Au agi idup iya madah enda nemu sapa bagi nyun ingat ke nama ku iya. Au nyadi nama nya pia mega Niang niang nama nya niang aki Itin udah pambu diri menyadi bepempil darah lalu maya nya suba ti tatau din aki nya aki Itin suba lalu diberi sigi benda. Pelaba ke bedau benda nya neh au benda. Au jadi. Maya nya suba nadai nadai jalai baka ke diatu. Au nyadi pia mega maya nya suba maya niang tu agi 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 idup iya pen selalu begulai enggau aki sida niang aki suba ke rumah panjai ke din. Nama seduai iya nemuai kin sigi jaga meh bala sigi laun tinduk deh. Nama datai din nama nya mayuh cherita. Cherita ke ari cherita ke iya. Ruang panjai sampai penuh ruai. Jaku main nama iya betundi lah. Jaku jaku nama gagai enggau jaku bukai lah. Kena nama nya ngemanjai ke malam. Iya tu mayuh cherita nya agi suba maya nya. Lalu pia mega ngena peluang tu juga ngena peluang tu mega aku. Enggau ati ke baruh enggau peluang tu mega aku ngarika kami sebilik lebih agi keturunan Sagong deka nanggam kaul kami enggau sida nya tu sebilik lebih agi ditu laban iya dapat ibu ti nitih. Jadi ditu aku ngambu nama nya madahka indai ngangauka indai ditu. Enggau pia mega enggau bala tunggal ku nya menjadi aku kita au. Ba bala bukai lah. Jadi sino utuh nya. Au. Jadi uh, start ari diatu aku enda nyebut ti ibu agi indai ke mangau ke nuan. Au. Pia mega ngagai bala uh, tunggal ku ku ngangau sida iya menyadi. Tapi uh, sigi menyadi aku ngangau sigi menyadi ke madah. Ukai ukai nama nya ngangau kena agi ka ku enggau sida jaku madang sida iya lah. Nyadi kena aku nanggang utai tu legi aku nyuak ka duit RM100 tau ambi kena ngelekat utai tu agi. Tau lambu sigi enda munyi ku Temenggung laban tu kena ngelekat ngelekat lalu nanggam kaul kitai ari ibu ngagai indai. Nya meh sekeda ari utai ke ka dipasut aku enda lah. Nyadi diatu pelaba ku kita nemu aku, asal aku, sapa aki aku. Nyadi diatu nadai tu bukai pelaba aku dibu panjai ku jaku. Nyadi pasal enta baru tu kurang lebih sama baka kami din laban enta baru tu tadi baka kami di orang ke ka ngambi tadi ngena chara ara. Ara bisi orang tadi. Enggai ara wa ke tu nya sama aja deh. Nyadi tuju iya nadai tuju bukai sigi tuju iya sama. Nya meh entebalu kitai Iban tu tadi nya ku orang bisi entebalu ara enggau entebalu wa. Au nyadi iya sama lah. Nyadi kena ngujung ke jaku aku lalu aku minta ampun uhh sepuluh enggau dunya nya ke uhh ngagai semua bala kita enggau semua bala kitai kaban belayan ke datai enti nyema jaku ku tadi bisi ngerimbas bisi nekul bisi nanggul kita. Nyadi aku besampi ke semua bala kitai awak ke Petara nama nya nyangkung pejalai semua pengidup kitai abi kitai tu gerai nyamai gayu guru enda selipat enda menawa munyi ke orang enti betemu anang ngai nanya dini dini endur kitai betemu kitai enti akan ngelala tadi anang ngai nanya aku aku ke kada anang ngelala aku enda ke tuai tu tapi. Kali hari ngagai semua kitai ke begelumu ditu ba rumah nya Leo Jana tu. Jadi utai udah diadu kena kitai nganti ngupas ke baru. Nya alai meri besai terima kasih dulu ngagai semua kitai ke bisi ditu. Ditangka aku munyi ko pengajar tadi ukai orang bukai diri sekaban. Diatu dah kitai ngelala sapa diri sekaban maya kitai bisi penusah nya alai kitai bisi beturung baka upas tebalu menyadi kami nya Regina Semambu. Nya alai kena aku nampung jaku pemancha tadi enggau bala ke rumah laban ba adat kitai amat iya nengeri tang sebaka nitihka adat kitai da rumah panjai kitai ngupas tebalu. Nya alai mayuh sekeda nya enda ngelala mayuh sekeda nya enda bereti ke adat ngupas. Jalai tadi. Adat ngupas nya tadi mayuh utai ditanya, mayuh utai dipinta. Nya alai bisi enda sebaka, nya alai ba nengeri tu tadi lain agi peda kitai ti ba rumah panjai lain agi ga. Tuju iya sama. Nya alai utai ke baka tu ku arap ke orang ke biak, orang ke baru ngelala reti orang ke balu, ngelala reti orang ke empas ke balu, ngelala reti orang ke balu. Nya alai utai tu adat asal kitai kelia, nya alai enda tau neleka kitai. Dini-dini endur kitai. Kalau ke rumah siti atau ke rumah panjai adat tu sigi tak tau enda kena kitai. Laban tu kena masa orang ke udah nadai. Nya tanda kitai pengabis penudi iya masa orang ke nadai. Bukai nangka nya aja, orang ke nadai nya tadi sida sebilik atau kaban belayan kitai tau agi ingat sida ke udah nadai nya tadi laban kitai agi bebasa sida ke udah nadai. Lalu pia mega. Baka sida semambu tu sebilik laban amat tu tadi udah dikupas. Sida sebilik pen agi ngambu agi nanggam kita kaban belayan sida iya. Kenya ga bala anak iya agi tadi kaban belayan kita ukai orang bukai. Munyi ku repun tadi semua ke ditu nya ukai orang bukai. Amat sida iya apai sida udah nadai tang agi ba kita bedau baka selama baka ke apai iya ke idup suba. Nya alai utai tu tadi penting amat ba kitai kelebih agi awak kitai tadi enda pechah enda belah begulai enggau pangan diri bundang enggau pangan diri. Kitai meda sida ari Tantau nyin datai meh kitu laban nemu diri sekaban laban ngingat kediri kaban belayan ari menua jauh. Inya mega ke sida ari Keranga Rian, kami ari Batu Matup, datai magang, sida ari Entabai tadi bisi meda aku, sida iya ari nama penama nya ari Mukah bisi. Nya alai semua kitai ke datai tadi sigi kaban belayan ari Niang tadi. Nya alai baka kitai ke ngupas sebalu tadi sida ke ngambi sebalu nya. Ngambi kitai ngelala sida nya kaban kitai. Nya alai amat meh enti nitih ke sida tu tadi enda patut meri laban udah tusah agi ga diberi. Nya alai aba adat kitai Iban tu tadi laban nama kuah kitai meri laban kena kitai nanggam iya enggai kitai nya tadi enda ingat pangan diri. Nya reti iya utai ke nyuak engkebalu tu. Nyadi enggau jaku nya aku sekali agi meri besai terima kasih semua kitai ke datai baka ke lemai tu ngambi kitai sama-sama enti pai bekelala bekelala enggau pangan diri laban mayuh kita tu amat kita da sukun tu mayuh enda kelala aku bisi siku dua nya alai kita ba nama Sibu Jaya dia bisi nama penama siti nya tadi. Permai. Mayuh genturung kitai deh laban kita tu bisi cell group. Tak kelala ban kita sama semaya tang mayuh enda enda kelala lah ira siku dua. Nya alai lebuh maya bepansa anang ai nanya pangan diri lah laban kami tu udah tuai baka tunggal ke tu sama udah tuai kami. Nya alai enda kelala kita. Nya ke tu tadi baka mancha tu bai ku betusut enda ingat ga ku iya nya ke kelama. Nya alai utai tu tadi awak kitai nya nemu diri.